JAMMU and KASHMIR के border region SINGDA SINBA THUNGNA Pakistan के force सिंगना YAMNA SATHIBA cell THADABA AMASUNG drone attack Tourakpada Houkhiba Pung kunmari da army की Mioi ani Leikhidre source amagi report matung ina subedar Major Pawan Kumar ngarang Christian Gati gi Pun sector da artillery cell THADARakpadagi Sikhibani haina phongdorakli amadi JAMMU and KASHMIR light infantry rifleman Sunil Kumar Jai kunmanga RS sector da cell THADARakkiba matamda sathina sokhibadagi Leikhidre hari lolina medical assistant ama oriba surgeon Surendra Kumar Moga JAMMU and KASHMIR gi Udmapur da leiba station amada Pakistan gi strike amada sikhibani haina makhatari RS Pura sector ki international border da leiba BSF ki unit aduda Pakistan ki akanba firing da sub inspector Muhammad Imtiaz Siki official oiba pau amada Mioi taret amasu asokaban nangki hari